Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne namai kena keu zie kena tingkum 2025, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge mpuimi hena poine tingkum 11 kau tekai dibe bam chita di ze nchat kak 72 chang gene Assam Rifles sipaime ne Chandel District, Manipur, Myanmar border tai gene ngaudau ze nripat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau poine tekai dibe bam chita dibe ze tat tibe keriekeu hezie 27 mai ge tekai dibe bam chita di de lei ze acheu lei. Ceylon keloa gene kau lei ze sa lei. Zaine North East State Assam, Chabipul Chariali tai Guwahati Atgaon ge labourme mpui ntai ge mâtatewme peireige wall bakeube gene dapbei ze mina hangchumme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe ze penui bau Public Work Department, PWD, City Wide Drainage Project lam gene mpui ntai ge kahebabe ramme loto ra hangge pekui nrit kai beibe tewka'nchibe tâtewbe gene lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Imphal gene Peiroizam Christina Devi, zai Meghalaya Shillong gene Gracie Nandi, zaine Assam Karbi Anglong gene Chayanika Handique, aima bau mina hangchumme ne henaikum tingkum 2025 21st Levon Mega Miss North East gu hetu hi ze dui ni lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai kam mai ge sa ze, kebui kena kantaube nta â anui paupai ziegene du teitatew ze bam kau lei ze ai state ge kebui kena kantaube nta teitatew ra hangge lun ra hangge pa benai pe gu government ne aipau lam ge hingde kahechibe teiwang gu lei ze kacheu lei. Zai Assam benai Nagaland gu border heram rai ge kakleube pat ta ra hangge desie yibe tei ntuâ gai ra hanggene Nagaland gene Nagasme zaine Assam gene Assameseme leisiname pebau kename kakge hezie kechum ne mâ-mâ tehiakbe exchange program bam de lei ze kacheu lei. Zaine Assam benai Nagaland gene leisiname ramme ne mâ-mâ tehiakbe exchange program bam ra hangge let kaibe ze Border Peace Coordination Committee, Assam Nagaland ne Friendship Forum, Tembaim Committee, TATT zaine Zurangkong zai District Administrationme Jorhat gene zaine Mokokchung District gene nzenai kam mai ge Government High School, Zurangkong, Nagaland gene bam lei ze kacheu de lei. Zaine chige exchange program bambe ge Assam gene leisiki kena gene leisiname mina hang 30 riame, zai Nagaland Zurangkong Government High School gene leisiname mina hang 30 riame ne chige kezau ze participate tew gai de lei ze Directorate of Information and Public Relation ne sa lei penui gu statement ge. Zaine North East State Nagaland ge Business Association of Nagas, BANme ne Nagaland Tourism Departmentme je hero lu ze Nagaland International Conference on Tourism, Transport and Logistics gu program event bam ra hangge let kai gu lei ze kacheu de lei. Event program ze Chümoukedima gene bam gu lei ze acheu, zai hezie kena ne wangrabe kena keu hezie sena mai dezaine bamchu gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagalandme kecharangkâng peliaktewbe punghang ra hangge tewbe kau ze Borbari Guwahati gene Nagaland Policeme ne nîm ni de lei ze kacheu de lei. Nagalandme kecharangkâng peliaktewbe punghang ra hangge kabepeu ze nîmbe gene Nagaland Policeme ne pe dagene kecharangkâng peliaktewbe lak 33 riagum ze nîm pat lei ze kacheu lei. Zaine Naga National Political Groups Working Committee, WC, NNPGs ge convener kachime zaine hangna working conveners hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Centreme je peting ketieme ne anui Nagame gu tew'nchi mak ze bambe Naga political issues lam ge ngua mpau ra hanggene NSCN-U gene presidentpeu MB Nokpok Konyak je convener kachipeu hangge kelang gai lei ze acheu zai P Tikhak benai Isak Sumi je working conveners hangge kelang gai lei ze penui gu statement ge tetibe rimai ge lia lei. Zai aize du anui haimena chi ra hangge kanang lei, NSCN-IMme ne anui Nagame gu kedei pipen chi ra blam gene centreme je tingkum 1992 kum ge ceasefire agreement tew lei, zai chirunne mak ze anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene Framework Agreement ze du tingkum 2015 kum ge tew de lei. Zai centre gene Naga Peace Talk gu interlocutor benai Nagaland gu Governor RN Ravi ne tingkum 2019 hebaikeu ge anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene nguakampaube ze mpau loi de lei ze declare tew gai de lei. Kagene NSCN-IMme ne anui Nagame hangge hepie paî benai hingde kichambe kechangbe du centreme ne peu gai ze peipat kai mak lei. Zaine Delhi ge assembly election bam rabe suagene AAP gu MLAs mina hang desetme AAP gu besuitewbepeu convenor Arvind Kejriwal benai AAP partyme je num tew ta de lei ze AAP kiangna gene sau lu ze tatime bau mina hang desetme lui MLAsme BJP ge herua gai lei ze kacheu lei. Nzenai kam mai ge kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.